Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir şeffaf slime'ım var ama kamera arkasında ayaktan bunu oynadığım için biraz şeffaflığı gidip clear slime böyle açılmağı güzeldir. Partlayışı gördüğünüz gibi biraz berk olup kopur. Onun için ben her slime'ımda istifade ettiğim Avon Nature's kreminden, bu el kremi diyorsun, ne kremi de bilmiyorum ama slime'lardan çok fazla istifade ederim dostlar. Değerli dostlar, biraz böyle ettim. Çok çıktı. Yerden ayağına koptu. Ben bunu üstü su, kaynar suya koyacağım ve bu çok güzel olacak. Ben bunu eminim çünkü çok videolarda ondan istifade etmişler dostlar. Neyse dostlar, sağ olun, selamat kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer yeni 50 abone olursak daha çok videolar çekmeyi kararlaştıracağım. Ona göre biraz eğer 50 abone olursak daha da güzel videolar çekmeyi planlayırım dostlar. Sağ olun, selamat kalın. Görüşürüz.